Toma el pétalo 2 y colócalo abrazando al primero. Su centro debe estar donde acabó el primer pétalo. Necesitamos cinta satinada lila, cinta satinada verde, encendedor, tijeras, pistola para aplicar silicona, cinta floral, brocheta. Con la tarjeta enrolla la cinta hasta 6 veces. Cortar. En total, tener listas 16 piezas. Toma una pieza y con la parte opaca hacia arriba, dobla una punta hacia el centro. Aplicar silicona. Y doblar la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Dobla la punta del otro lado de la cinta hacia el centro. Aplica silicona. Y dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Así tiene que quedar. Una vez listos los 16 pétalos, toma la brocheta. Aplica silicona en su punta. E introdúcelo en uno de los lados de un pétalo. Presionar para que pegue bien. Aplicar un hilo de silicona en su parte satinada. Envolver. Y terminar con la punta hacia arriba. Toma el pétalo 2 y colócalo abrazando al primero. Su centro debe estar donde acabó el primer pétalo. Toma el pétalo 3 y colócalo abrazando el segundo. Toma el pétalo 4 y colócalo abrazando al tercero. Desde el pétalo 5 lo colocamos en espiral. Su centro debe estar en el borde del pétalo anterior. Así continuamos hasta completar los 16 pétalos.
Haremos los sépalos. Con la tarjeta, enrolla la cinta hasta 6 veces. Cortar. Toma una pieza, dobla en 2 y corta con la forma de la mitad de un sépalo. Hacer pequeños cortes en el borde. Sellar con fuego. Son en total 6 sépalos. Y los pegas con la parte opaca hacia arriba. Aplica silicona en la brocheta por debajo de la flor y coloca una tira de papel delgado. Enrollar hasta formar un pequeño bulto. Agregamos la cinta floral, cubriendo toda la brocheta. Para acabar, pasar fuego en los sépalos, para darle una ligera caída en sus puntas. Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!